libambe lingasho uthi loyo wena ngasho kanti uNkulunkulu wasehamba lena yayihlala lesizwe uNazaretha uthethe ubona nawo mafu sebamnyama manje naku izwe lihloma mini la wasefaka uNazaretha Kasenqala uthi mayijabuka wabona nanti into ebomvu yeza lapha kuye waphumela egcekeni wathatha isihlabelelo wathi nginazikhali nginazihlangu awuzofiyela igama lami antigama lami seliyahlangulwa Shaya lezulu uthemende wabona nalilangikhamuka nje intamvela wathi shwele baba ushwele Nkosi awungifikele fikele wena baba alingahlangulwa wathi wesithathu naseleyoshaya khona izulu kuthiwa le ndoda waphuma ulimi lwabamlude baze bafika enkabeni makhelwane wathatha uvaselina obasebona kukho kuyasha lapha thatha uvaselina wagijima waya khona iNazaretha Fela thawu kwenze njani makhelwane batawuyeke lenja kade ngithi ngibulala wena lenja wamsiza kodwa ngokunjalo